У Баранавіцкім раёне цукровыя буракі вырошчваюць адразу 5 сельскагаспадарчых прадпрыемстваў і адна фермерская гаспадарка. Агракамбінат «Мір» штогод адводзіць пад гэтую культуру не менш за 750 гектараў зямлі. Ужо некалькі гадоў запар тут выкарыстоўваюць насенне імпартных гатункаў «Лаціфа» і «Казіміра», якія добра сябе зарэкамендавалі. Да прыкладу, летась ураджайнасць цукровых караняплодаў па гаспадарцы склала 570 цэнтнераў з гектара. Агрокомбинат «Мир» занимается выращиванием сахарной свеклы уже не первый год. На предприятии на сегодняшний день уже сложилась своя технология по возделыванию этой культуры, начиная от севооборотов, подбора почвы, комплекса минеральных удобрений, схем защиты растений. Данная культура довольно рентабельна. Если рассматривать 2019 год, то рентабельность сахарной свеклы составила 21%. Несмотря на погодно-климатические условия, если соблюдать технологию возделывания, я уверен, что урожаи будут достойны. Зараз сяўба тут у самым разгары. Механізатар Аляксандр Цішко сее цукровыя буракі ўжо 10 гадоў запар. Таму ведае, пра ўмовы для добрага ўраджаю трэба клапаціцца загадзя. Почва хорошо сделана, культивация хорошо запахана. Культивация сделана, киша ходит. Почва хорошо подготовлена в этот год. Я думаю, будем с урожаем, абы погода не подвела нас. Дарэчы, сёлета ў Баранавіцкім раёне пад салодкую культуру плануецца адвесці 3200 гектараў. На сённяшні дзень больш за 40% гэтай плошчы ўжо засеяна. В текущем году площадь под эту культуру мы не увеличиваем, но рассчитываем, что с учетом заправки, которую мы провели здесь органическими минеральными удобрениями, а их в этом году у нас больше, мы рассчитываем, что валовый сбор корнеплодов сахарной свеклы мы в текущем году увеличим по сравнению с прошлым годом за счет урожайности. В прошлом году она была 437, мы в этом году рассчитываем получить не менее 450. Вот. Для этого все сделано. Таксама некаторыя гаспадаркі ў раёне ўжо прыступілі да сяўбы кукурузы. Усяго будзе пасеяна каля 15 тысяч гектараў гэтай культуры, у тым ліку 2500 на зерне. Алена Ракуць, Юлія Краўчук, Мікалай Рускі, тэлерадыёкампанія «Брэст».